school na pud ko. Ano mo itlot? Ato may school guys, ato di papa. Hapit mi tindahan guys, palit mi balon. Abot ako school guys. Halik ko guys, halik ko. Dugay man good ko mata. Ihiyula pagkasis ma'am. Klase nas ma'am guys, lingkod ako. Sulat nami guys. Letter A among sulat guys. Dakdak ko paingon guys. Ita mi speeding. Ulit na dayon ko man guys. So ka man good ko. Ulit na ko guys. Tagad ako papa. Abot na papa guys. Hapit kami abot balay. Hi guys, nanood to na me. Eat na mo. Uy, ubo man ko. Ang sudan ninyo guys. Ay, among sudan guys. Himong fried rice. Ganahan pod mo fried rice. Ako pod ganahan pod ko. Ubo baya ko guys. Suka bayo ko niya school. Kailit baya ko abot ni papa. Dili kailak nga loton. Ako kay mahilo. Ako eat guys, takdabod ko. Next guys. Masasak na ninyo guys. Ako kay sito og biscuit. Tulog na yun ko man guys. Tulog pod mo. Di man ko kalaag. Kaya wala man yung bata. School pa man sila. Unya pa man sila hapon uli. Bye bye guys. See you on next vlog.